Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rakan lôn nibak seupôt uroe nyoe, Mualem, pemimpin geutanyoe geukunjungi salah sidroe rumoh tokoh Gerakan Aceh Merdeka ataupun sahabat daripada beliau, peue nan? Sidroe pejuang nyang nan geuh nyan Bang Dirman Madat. Alhamdulillah, Mualem uroe nyoe berkesempatan sambilan geujak bak rumoh almarhum Bang Liton, salah sidroe pejuang tahun 90-an cit. Jadi geusinggah bak rumoh Bang Dirman Madat. Kru seumangat rakan lôn, tameulakée mandum gurée-gurée geutanyoe beusehat sabe, bék geuibadat, silaturahmi bék putôh, nyoe keuh nyang geukheun Bang Dirman Madat. Terima kasih ureuëng droeneuh nyang ka nonton channel YouTube lôn tuan. Semoga Mualem tameulakée beusehat, dan nyoe keuh nyoe salah sidroe pejuang Aceh di wilayah Peureulak ataupun di Madat, Bang Dirman Madat. Tapi peugah dong di Kuala Lumpur nyan, YouTube lôn. Alman peugah, tapi kalau bang lôn, bang ni lôn, peugah dong gapo, dia peugah gapo, peugah peng ni mai. Ya, peugah gapo, peugah YouTube lôn, lupa bro. Yang kat Daud. Lôn dah ku, peugah je, kamu kayak peugah pun, itu kamu peugah, peugah je gapo, Pak. Yang penting, orang kaya dia, orang beli peng. Ya, kan? Beli peng, dia. Hah? Awaknyoe beungèh tu ureueng peugah pulo bang, Pak Man, Bang Man gitu tu. Padahai nyan keluarga. Kam ka tu'oh piti tu, siapa nyan? Anu buah dia, kan, nak tu, buah nyoe. Tu, tu, tu. Bah peugah pada pengalat pun mak. Ada aneuk pagi, minta mau, tu kita kuat, pun salah awak. Demikian rakan lôn nyang keunyan, singkat, video singkat lôn tuan nibak seupôt uroe nyoe, Mualem geusinggah bak rumoh Bang Dirman Madat, salah sidroe peujuang Aceh nyang ithée ka lagée na bak thon 90. Kru seumangat, kru droe mandum nyang ka nonton channel YouTube lôn tuan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.